nom khat um. Eiho insunga neo jo sa che gu thu chu. Chua hung kisutna hi tu le tua hi Baite Goubom kiti phunggui sutna khat na. Aboipi lai tau hi a, hiche boipi nauva hi khatvei pantha kihoukhom nai nang nahung lou hi a na hi. Hiche va kang na chu, thusei masa kati lou ta. Lekha khat an so nau ti dam chi, eiho, tua, Letngam na, Pu Letngam. Hiche Pu Letngam a kona hi Pu Lunngam toh Pu Loijil hi chu. Hilou ham. Che Pu Loijil, le Pu Lunngam ta kei pu na. Pinna. Min pu chu Pu Lunngam toh Pu Loijil hi, toh Pu Loijil hi he Pu nang hung pinna te Pu Paojang le Pu Holkhothong hi ana. Pu Paojang le Pu Holkhothong kah hi Pu Holkhothong hi neo jo chu na. Ahile Pu Holkhothong cha hi Pu Jilson nang le ka Pu Houkhosei chu. Na. Ahile ka Pu Houkhosei le nang kikal a hi ka Pu Houkhosei khu neo pen ahi jeh a chu. NIC khompi i bol uva hi sa che gu ama khu na pe u chu. Hei chu pe lou le. Hiche pa chu ka sei chu me. Pe lou le. Ajeh chu neo jo kei ka ding e. NIC in sunga ding na. Ka jo a ka thi chu. Hiche chu a chi lha na ding chu ipi ham tile. Haosa jang channa ding chu. Sa ting kan kila le na nang koma. Kan kila jou a hi kei upa kai ta chu. Upa kai a. Ahile, ka insunga aneo jo pen chu Haosa ham. Na. Hita chu chang thei chu. Hiche masa chu chang thei lou. Hiche chu na khen chu. Ahile, hiche kal a chu na he pu. Ka Pu Paojang te na. Ka Pu Paojang noi a hi Pu Jilngam toh. Bana tao Pa Ngam ho khu hi chu na. Amani hin kin an nei jongle insunga kati. Sa che gu hi nang chan ni nalai ham. Hile ta. Ajeh chu nang koma kin sa ting la ro lou lai. Na. Hijeh a chu kei neo jo. Na kei jam pe la chu. Sol ko kila ro masang sia hi. Ka Pu Haosa hi chang nailou ding. Chang nailou ding. Hiche kikah chu i bol khel lou. Hiche chu bu chu. NIC khompi a sa che gu hi ana kithot lha ka he he to kei hin. Ka Pu Haosa koma kithot. Ahile sa che gu pa hi apo thei lou phat uva pun kha kithot kit. Oh. Ka pa Jangkholun kom, oh, pa Thangsei kom, i lhut lou chu. Chu, chu, hiche chu, je na jong ahi ha na. Kho lou pi chu. Hiche jeh a chu. Kei chan sa na pe u chu. Am dan chu. Hiche. Ahile ta chu. Hiche tua i lo ai se ka Pu Paojang ten abol jongle sa che gu chu nang kom hung hung ding na. Tua akoi te kiti le, tua, ka Pu Holkhothang te hi hen lang na. Le ka Pu Ngamdou te hi jongle kati. Kin a kinei a jam tia insung hina mi neo jo sa che gu chu le nang kom hung hung ding ti na. Na. He. Gol na ba nang thi chung man chung jongle. Ahile, hiche sakin hi alhangpi a thi chung kosa. Kosa a hi sakin hi hoiche che khu che am e pu. Sakin. Sakin. Hoi chung na le ma ha. Kati dan chu na. Kosa kibol le ho hin sating che a, sangong che chu. Ti chu. Na. Alhun na ding a lhung tei tei di. Ahile, alhangpi ahile, cha khu sakong chi ham. Thi ni kosa ni a khu. Thi ni chungchang vang a sakong jong kiti sa he. Sakong dang chi lou pi na. Hiche sa la, sakin la, a chi tam ni pen hi, i kha, chanu lha he kati chu. Hilou ham. Nopsa ya na. Chanu lha a khuang. Ache khu, hap che ta chu na, masapen a. Sa hap ache ta ti te. Sa ang khom tho phat le kisumang ko mai ba be. Sa hap hi ma. Ahile sa hap pa chu kisumang hen lang, kisumang hi jong le. Sa ting chu che tei tei hi lam. Sa ting le sa ngong vang mang lou. Mang lou ding. Ahile hiche lai la a chu sa che gu, ahilou le sa om. Sa kong kitoh chu, alhangpi a chia khu che ding hai. Sa kong ho che talou ding, sa om che talou ding. Sa che gu vang chu mi, agu themkhat kila ro ya na. Naopa hi na pi. Lhah nia kati na, chanu lhah nia sa hi. Chanu lhah ni jong la pi. Kosa na jong la pi. Na. Ai chu koima chan complain bol thei lou. Tu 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 to te pun ta ti le um lou tu. Sa che gu to che na kha ti. Sa kong sa om kiti hi am ta he tu. Iti, ipi a hon na ki sa je. Ipi a hon kisumang ba mi ti le. Non Christian hi lai to kikosa le, akong jong che, aom jong che tu. Ahile, iti ama la, iti thiam talou. Ipi a ithiam ta ka ve kai le. Mi hang tam tan. Thil khat kithet jong le en na kham lou. Iti a chu sa kong kivo mai chu. Sa om kivo mai chu. Achu tilou le me am talou na. Iti a kivo mai ba chu. Che le sa kina. Ta kasei chu lhah na sa, chanu lhah na sa. Aban le thi nia kosa hangtang bolna kosa. Hiche chu hita na. Chu tho jouse la jong chu ache lou ta chu. Ahile gamleng a mi khat che ta chu. Gamleng a sa hung kikap ta. Hiche a khu sa kin khu itobang bang che ding ham e pu? Sa ting jong, upa sa ting che tei ding, sa ngong mang lou ding. Chu. Thal sa khu. Thal sa toh chom a che chu. Amal. Amal khat. Amal khat. Ajeh avei ti um louvin, amal khat hi na. Ahile, hiche a khu sa kong le, i khat toh a, sa om ti ho, sa che gu ti ho, che lou ham? Che lou pi. Che lou na. Ache ding chu sa ting toh, sa ngong. Jam ta meithal mi chu ma man le, thal sa toh. Thal sa toh, sa lha. Thal am lou le kikap lou ding ti na ya. Ta chu ama thal a akap ve le chun ache na ding. Ama thal a akap ve jong le sa mel toh ama. Aman me kha me ai he kihou nu te te le ama thu. Tulai khang a sa kikap ta na. An kap jou phat lou le hin achan uva ju pai pai tau chu. Chuta min ahom jou sa jei ta. Sum sa. Chuta chu, itu chan nang tha kanei lou. Ka ju jou ta ve tile kichai na. Sa kin chena sa kong pu ahile, hoiche joh ho, koi tucha hoiche pen khun sa kong amei pu pa khun? Amei pu pa chu tubul hi ti pa hi ti. Tubul hi kipi. Amei khu jet lang kiput, jet lang kong hai, bei lang kong hai. Jet lang ham, bei lang ham ka thei, aput lang khat ham. Hia chu, amei put chu ahile, tubul kita, amasa pen na. Amani kah jong min phah ding pen. Atoh le jouse tonga, hi dinga kibol le chu. Hia chu tubul. Juve kita nai. Juve a chu le tubul noiya helou. Juve. Hita chu ni kibol, akibol vanga tubul hi apipi na. Ahile, eiho customer dinga, insunga lhacha chu tubul hi chu khat. Na. Ahile, juve jong hin ta chu, aban le tua be hi in nei a. Jol hung kiti khat um kit ta. Jol khu hoi cho khu kiman them, amin kibahpi a jol kiti hai, ipi ti kijol ham jol hi? Jol hi, tulai a, jol neilou kho ta bol lou ve dih lou. Amin kibahpi a le kibol ding. Amin kibahpi a le, alungchang a lha lou le bol jong ngai he. Hiti kiti chu. Tulai amin kibang lou ve ang jol kibol ta chu. Hiti ho bol lou ve, dei kei a mo bol lou ve. Ka dei he. Eiho, Pu Chonpa chon a, amasa num lou pi na. Kei jong hichu a, khang lum lai hi, on kha jang ten, Ka jol lou va le nang ka jol ding na. Adih he. Ka pen dan ahi pon. I min la kibang lou. Jol hina jong akilom khat amin. Hiche chu um thei hi. Ahoi he, bol da tau te ta. Ka ra chu. I met va ka ra chu. Ahilou na na kibol thu chu. Ka pa le Chouthang khat na kijol a. Amani khang a pat a, sating ang kipe lhon. Chu amani thi ta kin, achapa toh koma ka pe kum. Ta ama thi tai ke. Ajinu le le henga. Ka nat jong le heng ve tho talou. Ama khu ka jol hi chu. Ka pa teni. Jolsa kiti hi hoilai pa ho kipe. Jolsa hi hoi chu ho ipi la kipe ham? Jolsa hi. Ai pi, api u ham jong ka he he. Asa popo kimo pi. Asa popo ham khat api. Ahol ko moi bo le. Hichu be mong mong a jolsa ya kiti lou pi. Aya jol ting kiti di chu. Jolsa kiti lou lou jol ting hi na. Asung ting apo ting ama chu na. Khat khu upa sa ting hin tin. Jol nei pa chu sa ting khat chu. Ajol pa di chu. Hichu chu hi asa. Asung ting toh apo ting kila. Asung ting chu upa sa hei. Ahilou le, apo ting chu upa. Hoi ti lou ham te vang chu ken jong. An la ro va, ka pe vanga, ka thei to e. Hoi te jong le ta kha le ta tu na. Ating kibang chan bu chu, a kila ro, a phe, a phe, a gu jao lou be. A go ngan te hin tin na. Kei chu, i jolpa jong kipia, i upa jong khat kipia. Asung ting apo ting, am kiam lou pia, la doh so kei pha lou ya. Atu ti cho hel ko mu ya. Hiche sung ting, hiche po ting ahi ti. Hiche, ating ahi po la. Hiche teni sa ting ahi ta in kipe lou le, nei pan. Ajolpa pe da lou khat ape ko. A upa pe da lou khat ape. Hiche Tungjo ti bang, Tungto koma na. Mary si khat ama kei in ko va ka ti tu ke. Sumbel khat i pu sa va. O he nu. Kapa, ei kilhung ta. Tuni lha ba ba hi mo pu yang du tu ke. Hong to lo bu. Hei. Ai ti mo na. Na kat tau tun la, jing di me di si kho, ni kho tin. Atu nau tep lou lou pi ve la ka ti. Khang go, khang go i ve le tam thim ta na, khang ni tam thim sunga, in kun khat dinga. Ahile, tua i pun lou nau i ti mai diu ham. I pun lou nau, i kijia lou nau hi, ajeh, nangma ngaidan a hi, ipi nangom um am? Na geldoh um am khat? Ka geldoh jong um chu me. Kin khat kan sei ding ham? Kan sei doh. Ka pi le ka pu, ka pu Ngamjang toh ka pi Hatneng, kei pi le pu. Laimanai a, ka pu Limkhosei, Singmul bulpi pa koma. Sating ana se hon a. Solko ana kilah hon ta chu. Hiche solko ana lah pa chu ana lah khel hon hita. Adih ta chu ta che lu Khanglet te Ngul Khuthang na. Amaho a kona hi eiho kikhai lha in lai a chu. Ama kona hi lah ding hilou ham. Chi lah khel jiu hita ding ham. Ai te tu hi ding ya na. A Limkhosei jong me mo chu. Tu tunga ka tangai na ka sol khona hang masa pen pen u pa ka pe le. Tu o ti tu. Tu ba a tu ja tu a jong. Sangkholin te ho le, Molpi te ho kibui nong e ti. Ini kha ti. Ai lou lou pu a. A ta rong a lung lou la na bol lou va. Tu tunga hang lou am le. Naupa ka hi sa ding. Hang po po tu naupa jong le. Upa ka hi. A ta ka ba la ka hi sa ding ti lou. Phung jouse su no tu khai la. Hia tu bol khe lou jong le. Hiche chu Pu Lim Gosei, Pa Lim Gosei bol mo ahi bon. Eiho bol mo ahi. Eihon kidei talou. Aman asei jeh a, mi chi hi bu chu ke. Solkol kila ro khat pa che hon ta in kun khat ai kisim tau chu. Solkol la na ding chu vai le. Ama koma la dei lou pi. Anoiya la. Anoiya pa la ding lai chu. Na. Anoiya ti chu ta. Hiche Pa Thanglet te. Thanglet na. Thanglet koma ko la ding jo hi. Ahile hiche chu akila sapa chu ki cancel thei am? Mi insunga, boh sunga dinga mi upa nahi ahi. Pu Lim Gosei in. Ka pi le ka pu, eiho insung ho, solkol na pi doh chu tai. Hiche chu kila ponte, tia ki cancel thei lou ri chu. Ne, ki cancel thei ta lou ti tai chu. Ya, i bol khel jong le phung kino a. I bol khel jong le phung khang lou. Ati nai chu. Akidot khi le chu. Ahile, tua chu, hiche, akhelna chu in bol le le va i sutoh tauve, insunga jong na. In sutoh vang va, i jo a i sei pau chu, solkol la doh sa te kihi ta chu. Tahi na la doh pouve ti thei lou chu koiman. Na chu. Ahile, tahi kiloikhom nau hi, Singul insunga dinga hi, Ngamjang in kun tia, chu mai koi doh nai lou piu chu. Thanglet noi a koi nalai u chu. Na chu. Ahile, ta, U Thanglet, Thanglet hin hetpina i neipi u hen ta, Moltinchan a NIC khompi a chu, ana kikou, ana kisei ta chu. Ana kisei vanga mipi koma phon lha nai lou pi chu ama. Phon lou. Jina chu te chu Thanglet insung hi va na. Ti jong hi. Ahile tua chu Pantha insung mi kihouna chu. Hiche sei ding kati le, ka pa neo sa pa haosapu hin ana hei pa nga. Ken la cha chu ka gai kit, ka lhun gei na lama chu kisei man ta lou. Khonunga ka sei le. Hiche hetpina insung in jong i nei nai pouve. Hiche chu nahi thei ahile insung kihou ni le hin, U Thanglet hin. Amasa solkol ana ladoh chu, ana ladoh thei tiu chu, akhel hita jongle la sai tauvin, ken jong hetpina ka nei tai ti khat chu nei hen lang, Singul in kon la, Singul insunga kon chun amaho hi Ngamjang in kon tia hetpi ahi tai, ti khat chu phon lhahna nei le ti chu, dihlou ding ham. Chuche chu hung um thei hen lang hile, insunga jong hi. Hiche chu di, hiche chu i sei la, i sei ba, Thanglet in, amen abol a na. Ka he tai. Na kiladoh tauve ta, hetpina khat i bolpi u le na. NIC hi che thei. Ati ti masanga chu na. Ama i pei mang uva NIC ti u. Ama la jao na. Adihlou khat vang chu. Hiche pa chu, eiho kikal a kihetto kit tau. Kihetto ngai. Eiho kikal a kihetto chun kei chun alhing jou poi. Baite insung lom hi hijongle Singul insung bulpi chun ahet angai ati kei chu. Chuti jong, kivaipohna chu chairman secretary a ta na. Ahetpi ngai. Ngai chi hetpina phondohna khat chu i nei lou le. Kivaipoh pa hi. Hiche chu i lhokhel diu a i pung lou i ta on ti kei chu kei hin. Chuti ji ponte, chi hi, i bol diu val ha, na bol lou. Chuti, eima insung le le i kihet van, na bol vang veu, thu bou hi na. I hetna sa sa na bol lou lou pi chu. Pap po na thei lou pi. Ta chu, a lou pi chu nang ku la. Ai chu, Pu Lim se suhmo ai bou ve. Suhmo pa suhmo. Ama suhmo na chu. Eihon, hetna sa sa kibol jong le pi chu. Ta Lalboi an doh choi le. NIC ti hi, Thanglet koma la na. Sating i kila lou pouvin. I het nau la chu man pon. Chuti le Thanglet jong hetpi vet lang. Chule Singul phungpi, phungpi jong kihetpi u le. Damna hinte ti thu hi chu. Poimo khat a ka mu. Bol thei chu. Eiho na phat tin kivaipoh jong len. Hetna lhing lou. Kivaipohna. Ijou a kiboina ti chu Sangkholin te toh. Tai. Molpi te. Sangkholin le Molpi te ham. Sangkholin te le Molpi te. Molpi te kiti hi. Molpi te hin ka upa iti uva. Tutunga, tulanga, na keu na va tu. Kihou upa kai uva, ati kit uva la. Sangkholin te chu, hou thei pouve ti kit. Ahile, phatna te pi uva na. Ita sei cha ye le ti uva. An tha hop na, an tha sei na le chi. Kei jong ka jao te, tou tho hem ka lhei mang ta. En jong ka ne he. Hiche a sudong hi, aumdan chu, eiho hin Pu Letngam le Pu Loijil chan in he aum ya na. Pu Loijil le Pu Letngam penna pa iti dom chi, achunga hi, Sa-on, Pu Sa-on. Sa-on kiti khat hi. Sa-on. Thum hai diam, khat hu father la um ya na, tapa ta tin pa. Father so ta so. Oh. Sagi ji lang ta banga se lo ta. Tam nei, salu ni. Tam nei tu me. Ai cha, ain bang tin khat ka nei e. Ama le to. Adi la tu.